Agent 540! Napalabas, nagkita dala ni Kanjana iti internet cafe. Imbaga nila niya napintas pa ilang ti pamagi ni Jana, ket mabalin apagbaknangan na daytoy. Sana na nagpangadwa ni Jana iti imbaga nila niya trabaho, ket daras anagawid daytoy iti balayda, tapno mangkita iti mabalin na nga isuot. Ngam awan tinakita na, iso agim matang iti baro akawas na. Madandanagan mo't dabili ken lakay kulas iti sana panagawid ni Jana. Itagagayem, denggen nyo titulo iti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapawalwan. Agent 540! Tatang, adda nagsardeng a tricycle iti batog ti balay. Nay, nga ta dyan, aji ba'y mabay iti tricycle? Una yung tilangana asimbang pait. Una yung tatang. Danda ni Jack pa'y malasi na. Nagkiting ti palda na. Sakit. Ay po, nagpuskol ti make up na. Anya ka din ti mapaspasamak iti asawak, tatang. Mala. Ing kasabatin di asawa. Tagsarita kayo iti nalapat. Apay nga itaka lang agawid dyan, Kaya't ko ti maturog, iso adinak kasarsarita. Kasangsangpot mo lang, maturog ka manan. Napuyatak. Nasakit ti ulok. Iso adinak pagluksawan. Anya? Agtalakan. No di mo kaya kasinaan ka? Jana. Oh, apay akas ta tilangam amangkit kita kanyak. Kita man talangam. Kas kalaman nala iti club. Talagang awan amon si Kabili. Diyak kaya ti aglusyang-lusyang. Sayang ti kinapintas ko. Agat arak ka pa'y. Naginom ka iti arak kanya. Wan! Naginom kami iti arak idirabe eh. Kadwak ti gayem ko. Napnag ka na nagdamag. Di naklawan Kasarsarita ka iti limpyo. Di kanto pa'y sang-sangputan? Maiturid mo pa'y nga ibaga kanyak ti kasta. Wala! Sagot ka matlang ang lalaki. Diyan na sa anak asadot. Ar-aramidak mo ti amin nakabaalak amang biyag kada kayo nga agiinak. Anya nga ar-aramidam ti amin? Saan ka laamap iti mait itid ko ken kakwarta. Iso ang maibagam ti kasta. Maibagam asadotak. Anya? Agpudno ka man dyan. Anyat ar-aramidam. Apay akasta ti langam ita. Siyempre! Agpapintasak mo't Sana day tati uray ka sungbat mo. Anya nga rod ti kayat mo nga isungbat ko kan ka. Taypod no arason. No apay akasta titigtignay mo ita. Naibagampay kanyak apagbaknangam ti ar-aramidam. Wala! Pagbaknangak ti ar-aramidak ita. Dak maawatan ti ugalim dyan. No di nakmaawatan, pumanaw kan dito abay ko. Sige. Ingkanto nga rod sukunan dagiti anak mo iti balay datatang. Pagawidam idan dito'y balay. Ibabaon ka nga rod, tani mapanak agpasadan. Masadutak, kaya't ko ti maturog, tarumwarak matlang inton madamdama. Anya? Rumor ka manan, idin to tasangsangpat mo lang? Wan! Nalawag mat nga ta, di imbagakan ka. Kat, agawid ka iti kayat mo nga oras, kasta ka di? Depende. Sige, mapanakon. Sikanti makamo ka dagiti ubing. Kababay ni ti kapiduak no maladaw ka mapanagpasada. Owan, mapanak to inton madamdama. Siguraduan madjana. Siguraduan. Kumusta ti panagsarita yu kini Richard, Jana? Nagpilyo? Imbagak nga agbayad pa nga umuna, ngam ipilit na kit din ti kay kayat na. Kat? Inaramit kulatan ati kayat na mo pasama. Anya? Lani, iti pala account mo nga, i-deposit na ti kwarta. Kalpasan data, inta irwar ti kwarta iti bangko. Sana parikot data. Oh, Kat, manungay tinagsaritaan nyo. Isulat ta ka nun ti makam mo, no manong ti itid na kanya. Sa bagay, dakal ti panagtalag ko kankwana. Tagayam kumat. Nalabit, dakal akan ti datitid na kan ka.
Ay, magatang kumutla amin ang akay kayat ko, Lani. Talaga, Amom, Jana, naduma-duma dagiti ganggan na adda na parabor, adda matirmat. Basta, agbayad lakit di, mayatan. Ha? Ay, una! Tatang, alaan nyo dagiti a groceries. Nay, nagadunday ko dyan na. Nangalam nga iti gatang mau. Addan trabaho, agbiag kami itan kadagiti anak ko. Anya trabaho. Tatang, di kay agdamagan. Mabit lang, Adto iti 5,000, kwartayon. 5,000. Itad mo amin kanyak dayta. Wan, tatang. Nagkurang, ibagayalat ta kanya. Apay adidak sungbatan ngay. Daka mo no niya ti mapaspasamak ka dyan na. Daka mau. Ni tatang mat. Awan gayam. Ayan ni Leonardo. Rimwar, ada na panan na. Kasta ka di? Apay, aday bagam kan kwa na. Awan. Bayadak la kumadya inted na akwarta idi. Saan mo't nga utang dayjay, taim padawat na matkan ka. Bayadak tatang. Uray dobli, taadun ti kwartak ita. Anya? Umadun to pa'y ti kwartak tatang. Bumaknangak tun. Jana, adda isurukan ka nga aramidang. Anya dayta? May mayat na agaramat ka pa'y nga umuna iti maiparit nga agas. Sakbay nga agsango kayo iti customer mo iti internet. Ha? Amok nga da panagamak mo. Isuro ka. Agtalag ka kanya. Agbalin ana sayod ti amin nga aramida nyo iti unag ti cubicle. Lani, kumusta ni Jana? Pinagaramat ko iti may parit nga agas, madam. Nagtungpalmat kanya. Adun, dagiti babae anay lawan iti negosyo. Dakkel mo't ti mapastrik ko, babaan ka dagita a babae. Madam, agkurang pa yan ti cubicle. Talagang adun ti babae tayo. Ay, sana parikot dayta. Agparami dak. Sige, sikapay lati makaammo dito'y internet cafe. At dapay papanak. Sige, madam. Hi, Leonardo? Ni, si kamat gayam, Jana. Ayan ni tatang. Adda na panan na. Oray malabi itan. Nakadrugs dito ang babae. Abaya, sang kagita na, Leonardo? Korsunada na? Ni, anya ka din ti sasawam, Jana. Yana! Anda ka magayam dito ay. Datang. Ayan, dagiti anak ko. Nay, apay asyak ti pagdamagam, kita damot ti asawa medyo balayaw. Diyak kayat, kasarita ni Billy. Imbag pa ni Leonardo ta. Guwapo! Ngambaklan samat. Yana, nabartek ka niya. Saan, tatang? Sige. Inak sa Poland dagiti anak ko. Tatakulas. Saan anabartek ni Jana? Anya nga ron barok. Nagaramat iti maiparit niya agas. Anya? Maarami din ti anak ko, ti kasta. Tata, paliiwan niyo anay imbag ni Jana. Talaga amatin ti mapaspasamak kan kwa na. Nagkaalak iti idea kin ni Jana idirabi. Maramat ko dagito nga arwatan ti babaya pang limlimok. Duan alawas ti panagpalpaliw ko. Nagbasit nga ili. Yung addagaya mapaspasamak dito yung anomalya. May maysa a tao ti akin ko ka kadagiti internet cafe. Sa bali ti operation na itibigat. Sa bali mat itirabi. Nasken a makastra ka kiti second floor. Iti maysa nga internet cafe. Jay pambantayan nilay. Isa ga nagti spy camera.
Hi, sister. Kabarbaro ka dito, anya. Ha? Akwan, apay, mailasin nyo dagiti tao, sumrek dito internet cafe? Siyempre. Anyat maipaay ko? Oh, by the way, siyak ni Leonarda. In short, Narda. Ha? Hoy, sister, adamok may papandita second floor. Anya? Akwan, kaya't kumati ag-access. Iti na idumdumang operation yon. Saan la babae ti mabalin, saan ka di? Uwan? Mabalin lang tama, tikaskan ka. Nalaing ka kadimat lang. Ha? Expert na ito ay tapno amon. Awan ti boss ko ita, tada na panan na. Iso asyak payla ti kasarita. Kasta? Dumngag ka, taibagak ti rules and regulation mi ditoy. Denggenak Leonarda. Madam, apay nga itugot dak payla iti papanan nyo. Nalipatam samutan, nga day patpatakdir ko asa nga tinegosyo, Lani. Kaya't ka di ang sawon data. Nalpasan di balay apaka-operatan ti cybersex. Gusto ka? Nalpasan. Awisam dagiti daduma babae tayo jay. Tapno magudwada. Sanda ang agsisinag sa kajay. Kurang ngaminan ti cubicle. Well, madam. Nasidig tayon. Glenn, isardeng mo ti kotse. Madam, ito'y matlagay ang kabangibang abarangay tinangipatakderan nyo. Wan. Nala, dumsag tanlani. Tatang, Juan Arabia, sana nagawid ni Jana. Ay, sakit ti ulo, Ter Aramiden na. Talaga sakit ti ulo, tatang. Gaputawanan iti cabinet dagiti bado na. Anya? Pinanawan na kunti anak yu, tatang. Ay, nagalasan ti ugali na. Kasanong nga, dagiti anak yaw. Diyak mo, tatang. Siyakla ti mangipatpatig ka dagiti anak ni. Bilay. Sa dinungatan tinapanan ni Jana. Ay, sapulan tayo. Madadadaal sa ti ulo na. Apay nga panawan na kayaw. Idi pa'y lakayat na ti pumanaw, tatang. Sang kay baga na nauman iti kinarigat. Saan nga mi na makunkontinto iti matmatgadak. Manyamot tanda ito ang mapaspasama kada kayaw. Pare, Leonardo, nasakit tinagam ko. Pare, gusto dahito na panaginom mo itarak. Makapadakas matlagan ka. Nagsadakmat kinkwana. Uray, law-lawanak ni Jana. Pulos ajak kinabil. Mawatan ka, pare. Kaya't ko mayroar ti sakit tinagam ko. Amo ni tatang ti kinaanos ko. Amo na dayta. Bilay, Leonardo. Ada kay magayam dito nga gininaw. Huwag tata. Ay, Bilay. Gusto dayta na panagin inumaw. Kababain ka ni Leonardo. Tata, sana parikot dayta. Di kayo madanagan. Tatang, sa pulak ti asawak, itamot lang. Nabartek ka. Tama nga noon niya pati mapasamakin ka, Bilay. Ay, kabalak ti bagik, tatang. Nakbulodan jay jeep ti kapidwa ka ni Marco. Agtal na ka man. Imbagak lang araw din na nabartek ka. Among araw no sa dino ti pang sursurutam. Agpaspasara ka. Parang makita nga pag napagnay ti kalsada. Saan kumanatang kanti ulom? Dengged na, Bilay. Gid aksan ti tingad ko, tatang. Tapno malpasan ti amin. Minsan man atila mapampanunot mo. Ay, lunan daw. Tulungan nakman amang ipaidakan ni Bilay. Nabartakan kahit. Huwag tata. Saan pa nabarta ka? Saan pa tatang? Hindi ka agsangit, Kaya't ko makasarita ni Jana, tatang.
Ornong agtagiti naalak ng ebidensya iti internet cafe. Sang Apollo a cubicle tina i-video. Kastamat tindag iti babayan na kasama iti computer alamo-lamo. Itultuloy ko latat. Ni Romana Palito ti imunag iti internet cafe. Isu day ta ti tawa sapsapulat. Natay mingak mutlaangan. Anya ti mapasamak iti daytapan nakakita ni Leonardo ken ni Romana. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy ti makalawas a serye tayo iti drama tayo na paulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken iti mat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.